Ni sa bula ragone. Ni bula vinaka na dau vakarogo tiko mai ena noqu porokaramu. Qo tale dua na noda italanoa me baleta tiko na veitosoyaki ni vuravura kei na ulunivanua kama, vakauasivi na kena yaco tiko oqo na ka eda sotava tiko mai Toga, vaka tale ga kina mai Viti. Ni bula vinaka tale mai, qo tale o Vuniwai Tarisi Vunidilo, vakabula tiko yani oqo mai na yatu Hawaii. Au kila ni vuqa vei kemuni ragone o ni sa dau kila na mape oqo, ka vaka tale ga kina na noda dau vulica vakawasoma na veika me baleta na wasawasa levu oqo, na wasa Pasifika. O ni sa bau kila ragone ni na wasawasa oqo e wasawasa levu taudua ena vuravura. Sega wale ga ni wasawasa levu taudua, e wasawasa titobu tale ga. E rauta tiko ni 60 na milioni na vakarivirivi vakamaile na kena balavu mai California me laki yaco sara i China. Kedra maliwa kece ya robota kece tu na wasa Pasifika. Na wasa Pasifika tale ga e umana tu e 30 na pasede ragone ni noda vuravura. Dua toka na wasawasa levu ya, e? Ia, da marautaka sara oqo ni tu eso na ka me da vulica me baleta na noda wasawasa. Eda na raica mada yani qo na mape qo ka da raica toka kina na vosa vakaperitania na plate. E, plate, se na kena vakaviti beka na peleti. Qo na peleti e tu ena dela ni vuravura ragone. Na veitalanoa me baleta na peleti e vakatokai tiko vakavavalagi ragone me plate tectonics. Oqo e dua na vanua ni vakadidike vakasainisi ka tukuni tiko na noda dela ni vuravura era dau veitosoyaki tu. Keda da sega ni da vakila. Ena gauna eda moce kina se da taubale tu, eda na sega ni vakila na kena toso tu na noda dela ni vuravura. Vakauasivi oqo ena loma ni boto ni sauloa. O ni bau kila tu ni na wasa Pasifika oqo e tiko ena Pacific Plate, me vaka eda raica toka ena mape oqo, e a wili tiko kina na vanua kece ni ko tiko kina o Viti, kei Toga, kei Samoa, kei ira tale na veivanua ya. E dua toka na vanua levu oqo na Pacific Plate. Ia, raica mada na peleti sa na dua ko e wili kina o Australia. Ko oqo e rua na peleti e rau dau veidrigidrigi tiko. Dua e dre, dua e bili. Dua e dre, dua e bili. Na gauna rau dau veidrigidrigi tiko kina, koya ragone ko dau yaco kina na uneune. Eda qai raica kina oqo na vanua ni wasa Pasifika e dau levu kina na uneune. Da raica sara mada qo so na yaca ni plate tectonics. Na peleti ko da raica tiko ya. E toka ya na Eurasian plate, African plate, Indo-Australian plate. Raica, tarava sara yani na Pacific plate. Sa ra qai veitarataravi ya yaca i Amerika, na vanua vaka Antarctica, tiko mada ga na nodratou mai Arapea, kei iratou tale ga mai na Philippines. Sega ni guileca kina o ratou mai na Caribbeans. Ia, na vuravura oqo ragone, e vaka e wase tu vakatolu. Kena imatai na crust, karua na mantle, ka na katolu na core. Ko oqo na wasewasei se vidavidai ni vuravura eda butuka tu. Vei kemuni na qai vulica na geology, ena gauna o ni sa na gone lelevu kina, o ni na qai rawa ni o raica ka vakadeitaka, oi, na cava sara mada na plate tectonics. O kedatou i Viti, kedatou wili tiko ena Pacific plate. Ia da gole mada yani qo na vanua o Toga, da rawa ni raica na gauna oqo era sotava tiko na dredre, na kena kacabote tiko e vica na ulunivanua kama. Levu ra dau kacabote ena boto ni sauloa. Ia e dua oqo e kacabote mai ena dela ni wasawasa. Ia, da qai raica qo ragone. Na Pacific Plate, toka na yasana matau, kei na kena ikarua na Australian plate ko toka na yasana mawi. Koya au a tukuna tiko ya, dua e bili, dua e dre, dua e bili, dua e dre. Ko na gauna me dua me dre sobu kina na loma ni boto ni sauloa, qai dua yaco kina na uneune. Raica ko ratou toka ya, vaka toka na kalokalo. Ena earthquake. Tukuna tale mada na vosa ya, earthquake. Ena gauna ra dau dre sobu kina ya na peleti ya, qai dau yavavala na dela ni vanua ko vakavuna kina na uneune. Ia vakacava na ualoka? E na ualoka oqo, ragone, da raica toka qo, toka qori na Tonga Trench. Na Tonga Trench e vaka toka dua na ikeli, keli wai, e? Na gauna dau rau veidre kina na peleti qo, dre mai o Australian plate, ka dre o Pacific plate, e qai dau domica sobu na peleti qo na wai. Ena gauna e dre sobu kina ya, na gauna oti ya vica na sekoni ka dau ceburaka tale mai tuba ya, koya qai dau yaco kina na ualoka. Koya dau yaco kina meda dau qaqarauni ena gauna ni uneune. Baleta na uneune koya da sarava sara tiko ga qo na kena iyaloyalo, e? Ni yavala e rua na peleti, qai domica sobu na wai, oti ya qai kaburaka tale mai tuba ya, sa qai vaka na ualoka koya da raica tiko na veiyasai Viti, da raica tiko na video ni sa cere na wai. Ragone, tovolea mo ni qaqarauni. Kakua na lai sisili wai, i waitui se waidranu, baleta na gauna oqo, gauna tiko ni cava. Vaka tale ga kei na gauna ni ualoka, kei na gauna ni ulunivanua kama, koya e kacabote tiko mai Toga. Da sarava mada yani qo e dua na iyaloyalo qo, na yacana tiko na Pacific Ring of Fire. Raica na vanua ko e dromodromo tu. Ko na vanua kece dromodromo tu ya ko ra tu kina na volcano se na ulunivanua kama. So era tu na boto ni sauloa, da sega ni raica. Na gauna era kacabote kina na ulunivanua kama ena boto ni sauloa, ko qai dau ciri gona mai kina na soata, ragone. Ko ra qai dau ciriciri tu e dela ni waitui, e? Vakamaile, maile na vanua e ciri tu kina. E a gona na veika e kacabote ena loma ni wasawasa. Ia raici Tonga Trench, toka ya, koya roka damudamu toka i ra, raica na Kermadec Trench. Koya semati Toga kei Niusiladi. Eda kila tale ga ni dau levu mai Toga na, mai Niusiladi na uneune. E? Ia raica qo, e lako vata sara tiko ga qo kei na ka eda vulica tiko nikua ni na vanua kece dromodromo tu ya, era dau yavavala vakalevu. Levu kina na uneune, levu tale ga kina na ulunivanua kama ena boto ni sauloa. Qo tale dua na iyaloyalo ka vakadeitaka mai ya na vanua e tiko kina o Viti kei na vanua tale ga tiko kina o Toga, kei na vanua tiko kina o Niusiladi, rawa tale ga ni o ni raici Samoa kei na Yatu Solomoni. Dua na ka bibi qo, ragone, meda dau kila na vanua era tu kina na veivanua qo, meda kila tu na noda jiokaravi. E dua na vanua titobu toka na Tonga Trench, da raica toka e dua na yaca vakaperitania na Horizon Dip, qo na vanua titobu duadua ena keli qo na Tonga Trench. Qo na isema tale vakadeitaka na kedrau sema tiko mai o Toga vata kei Niusiladi, ena vanua kece gole ya, na vanua kece tiko kina na rua na peleti qo ko rau vidre tiko. E? O Pacific Plate e karakarawa, o Australian Plate koya e vulavula. Gauna rau vidre kina ya, qai dau yaco kina vakalevu na uneune. Da kila tale ga ni dau levu mai Niusiladi na uneune. Vaka tale ga kina i Toga, a tarai Samoa tale ga e dua na ualoka levu ena 2009, e? Sema vata kece tiko na veika kece qo. Qo na iotioti ni noqu iyaloyalo. Ni a rogoca noqu a cavuta mai na Horizon Dip. Ia, raica ya, na kena titobu e rauta tiko ni 10,823 na mita. E sa bau titobu vinaka sara ga. E? Ia, raica toka na Tonga Trench ya, raica na vanua toka kina Nuku'alofa, kei na veiyatu yanuyanu o Haʻapai, vaka tale ga kina o Neiafu. Ia, da qai raica na rua na yanuyanu qo ko rau kacabote tiko qo, rau toka volekata sara ga na yanuyanu o Tongatapu ko tiko kina na koro turaga o Nuku'alofa. Au nuitaka ni da na nanumi ira na wekada mai Toga ena masu, sa nuitaki tale ga vei keda mai Viti me da qaqarauni. Ni levu tale tiko ga na uca ena tau, kakua ni gunuvi na wai ni uca, se me ubi na tani, kakua tale ga ni levu na gone me ra sisili waitui, kua tale ga na gole i wai me ra laki siwa na turaga kei na marama, me ra tiko voli ga baleta ni gauna oqo, gauna dredre sara tiko ni ulunivanua kama, e? Naka ragone, qo ga na noqu itekiteke na siga nikua, qo ga na veivanua au laki raica mai kina eso na itukutuku meu wasea vei kemuni, au nuitaka ni o ni taleitaka. Au sa vakamoce yani vei kemuni na siga vinaka nikua, vinaka vakalevu na nomuni vakarogo mai. Au marautaka vakalevu na nomuni vakatudaliga mai ena noda vuli. Au nuitaka ni da na qai sota tale ena dua tale na gauna ka tarava. Vinaka vakalevu, ni moce mada.